Przy zamówieniu na oficjalnej stronie producenta wpisz kod rabatowy MAXIEKUTUTORIALS. Uzyskasz 5% rabat oraz przyczynisz się do rozwoju kanału. Witam. W tym filmie zajmiemy się przyuczeniem czujnika skrętu na przykładzie Volkswagena Golfa 5 generacji z 2006 roku. Funkcję tę wykonujemy w momencie, gdy na desce rozdzielczej świeci się kontrolka wspomagania, a w sterowniku mamy zapisany błąd związany z kalibracją czujnika skrętu. Najczęściej sytuacja ta ma miejsce po odłączeniu akumulatora, natomiast oczywiście samą adaptację wykonujemy również przy wymianie czujnika skrętu, czy m.in. po wymianie poduszki kierownicy oraz komponentów z nią związanych. W celu rozpoczęcia procedury przyuczenia naszego czujnika przechodzimy do MAXIEKU oraz łączymy się z systemem ABS w naszym pojeździe. Po połączeniu możemy oczywiście zweryfikować, czy faktycznie tylko wspomniany błąd jest przyczyną pojawiającej się kontrolki. Jeżeli to jedyny błąd w naszym sterowniku, to przechodzimy do adaptacji i używamy tej o nazwie inicjacja czujnika skrętu. Po uruchomieniu, jak zawsze, zapoznajmy się z całą procedurą, która jest zawarta w oknie. Ja już jestem w miejscu, gdzie wykonałem pierwszy krótki przejazd i kierownicę mam w pozycji neutralnej, a więc po zapoznaniu się z opisem klikam na start. Po uruchomieniu procedury rozłączamy się ze sterownikiem zgodnie ze wskazaniami. Następnie musimy przejechać kilka metrów na wprost z kierownicą po środku, nie przekraczając 20 km na godzinę. Kolejnym krokiem jest zatrzymanie się i skręcenie kierownicy w lewą stronę do samego oporu, a następnie w prawą stronę również do samego oporu. Po tak wykonanych czynnościach wracamy do pozycji neutralnej. Kontrolka wspomagania powinna zniknąć w tym momencie z deski rozdzielczej, co sugeruje, że sterownik pozytywnie wyłączył się oczekiwanych wartości. Naturalnie możemy jeszcze raz połączyć się z systemem ABS, aby zweryfikować, czy błąd na pewno zniknął z pamięci naszego sterownika. Jeżeli interesują Cię takie filmy, to zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Dzięki za uwagę.